Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, la tadkhulu baitan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Dzalikum khairul lakum la'allakum tadzakkarun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu masuk ke rumah yang bukan rumah kamu, sehingga kamu meminta tasta'nisu, isti'nas, sampai hati mereka itu merasa legowo menerima kita. Kemudian kamu mengucapkan salam dan selamat kepada mereka, agar kamu menjadi orang yang baik. Semoga kamu melakukannya. Tentang diyafah. Kalau di dalam hadis, "Man kana yu'min billah, falyukrim jarahu." Siapa yang beriman kepada Allah, maka dia muliakan tetangganya. "Man kana yu'minu billah, falyukrim dhaifa." Maka muliakan tamunya. "Man kana yu'minu billah, kul khairan aw liyasmut." Siapa yang beriman kepada Allah, maka ungkapkan kata yang baik atau diam. Kita ambil yang kedua. "Man kana yu'minu billah, falyukrim ad-dhaifa." Maka muliakanlah tamu. Maka kaji kita tentang ad-diyafah, yaitu tamu. Ya. Awak bacarito kini, Pak-apak, tentang pai batamu. Samakah batamu dengan silaturahim? Silaturahim atau silaturahmi kah berbeda dengan dhaifa. Kalau silaturahim itu, apak punyo anak, ambo punyo anak, awak nikahkan. Ah, itu silaturahim tu. Bapak kerja umpamanya di kantor, saya kerja juga di kantor, ketemu kita, kenalan kita. Ah, itu menghubungkan silaturahim itu, atau silaturahmi, memperbanyak relasi. Tapi kalau diyafah, bertamu, beda, Pak. Awak yang datang ke rumah seseorang, atau seseorang wak undang ka rumah awak, maka yang datang itu disebut duyuf atau diyafah, tamu. Kalau bahaso awak, diyafah tu menjamu, melayani. Jadi, kalau awak datang ke rumah orang, berarti awak meminta orang melayani kita. Kalau kita mengundang orang lain datang ke rumah awak, berarti awak hendak melayani orang. Tu diyafah namanya. Di dalam ayat Al-Quran, tidak ada rincian atau kaifiat batamu ke rumah seseorang. Secara fikih atau secara uruf kita coba mentelaah seperti apa bertamu itu. Kita membahas tentang awak yang datang ke rumah orang. Awak yang datang ke rumah orang tu, Pak, ado mungkin diundang. Ado kalanya reunian. Ada kalanya pergi takziah, melihat orang sakit. Ada kalanya kita datang itu karena ada hajat. Mungkin minta tolong, atau mungkin meminta sesuatu yang kita butuhkan. Maka awak yang datang itu disebut duyuf atau dhaifun, atau diyafah, pergi bertamu. Awak kalau pai batamu ka rumah orang, apa etika yang harus dipegang? Sopan santun bertamu. Nyo sepele, Pak. Tapi kalau awak ndak pandai sopan santun, yang punya rumah sakit hati ka awak, Pak. Mungkin jadi bisuak nyo ambek-ambek awak datang ka situ. Apa sebabnyo awak datang ndak pandai sopan santun? Jadi, dalam ayat Al-Quran secara umum diungkapkan, "Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu baitan ghaira buyutikum." Awak jangan datang ke rumah orang kalau bukan rumah kita. Hatta tasta'nisu. Tasta'nis itu asal katanya anisa ya'nusu. Anis tu artinya apa? Orang yang jinak. Jinak, ista'nasa tu jinak. Awak jinakkan dulu hati yang punyo rumah tu, baru awak datang ka situ. Wa tusallimu ala ahliha. Kemudian mengucapkan taslim. Taslim itu mengucapkan selamat boleh, mengucapkan timbang terima juga boleh, Sampai awak dibuliahkan datang. Jadi, taslim tu artinyo banyak, Pak. Kalau seperti ini, tasallamtu al-ma, ambo sudah mendapatkan air. Ana usallimukum, assalamualaikum, saya mengucapkan salam padamu. Jadi, artinyo banyak. Zalikum khairul lakum. Apa sebabnyo yang duo itu menjadi awak orang baik? La'allakum tazakkarun, semoga kamu lakukan. Sampel dalam ayat yang bersifat dalalatul ibaroh, diungkapkan dua sampel. Bagaimana etika awak datang ke rumah orang, Pak? Pertama, ado niat dan maksud. Bu, kalau datang orang sebelah rumah ke rumah awak taruih, rumah awak taruih bauduaknyo. Tiok bauduak datang ke rumah awak, baa kiro parasaan awak, Bu? Pasti jengkel. Manyuci rumah awak juo nyo. Awak dakek rumah, saya yakin semua orang jengkel. Apalagi berhubungan dengan uang. Saya coba mengkombinasikan dengan huruf. Kalau tidak ada kepentingan yang aham, yang paling penting, jangan datang rumah orang. Kecuali ada hajat. Memang siapa yang hendak panjang umurnya, wa man arada ayyatul umrahu falyasil rahima. Siapa yang ingin panjang umurnya, maka dia hendak menghubungkan silaturahim. Setiap silaturahim pasti ada situ diafah, tamu batamu. Jadi, tamu batamu tu bahagian memang silaturahim. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apo kapantingan awak bauduak siko? Kok dapek siko awak sumbayang duha? Rumah orang sumbayang duha, ya. Kan lucu tu. Marah orang tuan rumah, "Ah, jangan marah, Bu. Ibu ingin panjang umur apa ndak?" Ah, jangan begitukan orang. Tidak semua yang elok itu baik, ya. Kalau nggak pandai, apa etikanya seperti itu. Jadi, kalau tidak penting awak datang ke rumah orang, jangan datang. Lai ado yang dimakan rumah, makan yang di rumah dulu. Lai juo amuah kompor diiduikan, iduikan kompor awak dulu. Kalau lah ndak ado kan dimakan, ndak bisa kompor ko iduik lai, pitih lah habis, ah, baru minta sedekah ka sebelah. Tu tanggung jawab orang sebelah. Saya bukan melarang bapak-bapak, ibu-ibu datang ke rumah orang, bukan. Makonyo awak pai ka datang rumah orang tu kadang-kadang ado sanak saudara awak, ado awak ndak kenal. Makonyo, setiok awak dalam hidup ko mandiri dulu. Apo yang awak bisa lakukan, lakukan. Kalau ndak ada niat dan maksud, jangan datang. Karena bisa mengganggu orang. Jangan kamu masuk ke rumah orang hatta tasta'nis, katanya. Tasta'nis tu halus bahasanya, Pak. Sampai hatinyo jinak. Ah, jinak kan tu bahagian jinak tu, Pak. Lembut hatinyo, nyo tarimo awak. Tapi kalau ka rumah orang terus kita nyuci piring ke situ, ah, tu parah tu, Pak. Kecuali kalau lah kompak, tu lain masalah. Bu, malam ko awak masak basamo di rumah ambo, tu lain tu. Yang kedua, awak mengkonfirmasi kepada beliau. Apolai HP lah tu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ah, bahkan jo HP ko, Pak-pak, mangetik awak, ambo kalau mangetik ko sangat hati-hati, itu pun awak belum tentu benar. Sebab HP tu nyo ndak pakai intonasi doh, Pak. Ah, kadang main pendek-pendek sajo. Kadang-kadang awak takuik, Pak. Ambo seperti itu, Pak. Setelah awak kirim, eh, jangan-jangan nyo tasingguang dengan kato-kato ambo ko tadi. Begitu sulitnyo. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Mohon maaf, Pak. Lai buliah ambo datang ka rumah?" Orang tu pasti kaget, Pak. "Hah? Apo masalahnyo?" Awak harus punya hajat. Kalau tak punya hajat, nanti akan mengganggu orang lain. Ada saudara-saudara kita, atas dasar membawa orang ke masjid, orang baru pulang karajo, Bapak. Badan keringat-keringat, urusan di kantor masih suntuk tadi. Ah, awak datang, "Pak, ka musajik, Pak." Tantu kadang-kadang ada orang yang tersinggung. Bantuak awak, "Ang se musajik taruih mah." Itu pernah terjadi tu, Pak. Karena apa? Karena munasabahnya nggak tepat, teoritisnya. Makanya, awak kalau pergi ke rumah orang, ada maksud tertentu sampai orang tu redho menerima awak, kemudian harus dikonfirmasi ke beliau. Awak datang ke rumahnyo. "Oh, apo urusan?" "Silaturahmi sajo, Pak. Pabilo Apak ado waktu, Atau awak ado kan awak tanyoan, Pak. Harus disampaikan ke beliau. "Iza zara ahadukum," apa kamu mengunjungi saudaramu, kato Nabi, "illa bi izni." Ndak boleh dilakukan kecuali dengan izinnyo. Kalau lah izin awak datang, baru datang. Setelah awak sampaikan ke beliau, lah ditentukan waktu dan harinyo, di situ awak datang ke rumah beliau. Saya bagi, Pak-pak, langkah sebelum barangkek, sakutiko awak masuak ka rumah, sakutiko barado di dalam rumah, katiko awak ingin pulang. Ha, empat termen, Pak. Datang awak ka rumah beliau, mambaok anakkah awak atau mambaok isteri? Ha, ko beda lo, Pak. Ado awak diundang pai baralek, Pak. Diundang. Oi, anak 10, nyo baok kasapuluah, Pak. Ha. Karuik kaniang urang punyo rumah, Pak. Sebab orang punya rumah pasti ndak batanyo, "Berapa orang kamu datang?" Ndak kan tanyo, Pak. Pai batamu tu, kalau awak pai, apo kepentingan siapo nan kan dibaok? Kecuali datang ka rumah keluarga. Sakutiko awak sampai di rumahnyo, kato Nabi, "Ayyaqra al-bab." Diketok pintunyo. Kalau bahasonyo ketok pintu tu, Pak, diagiah baba. Kalau rumahnyo pakai pagar, situ awak nongkrong dulu, Pak. Jan masuak ka dalam. Itu wilayah orang tu, Pak. Ado orang-orang minta dana, Pak, bulan ka bulan, atas nama uang sampah, uang iuran komplek. Urang maminta tu harus sopan, Pak. Jan nyalonong muko pintu, "Assalamualaikum." Ah, takajuik urang dalam, Pak. Kadang-kadang ibu ndak pakai jilbab. Anak gadih awak sedang ndak pakai jilbab. Nan apak-apak sadang ndak babaju. Anyo nyalonong masuak, Pak. Ndak boleh, Pak. Maaf kato, Pak RT, Pak RW, atau awak di komplek ko, orang yang minta sampah tu harus diatur, Pak. PLN tu diatur, Pak, di-training orang. Maaf kato, Pak RT, Pak RW, atau awak di komplek ko, orang yang minta sampah tu harus diatur, Pak. PLN tu diatur, Pak, di-training orangnyo. Sembrono masuk sajo. Apalagi pakai HP, "Assalamualaikum, Pak. Mohon maaf, Pak, ambo lah barado di muko." Jan awak lo buka pagar rumah, Pak. Mentang-mentang awak lah mangecek, langsuang buka pagar, Pak. Walaupun awak lah mangecek kan datang, agiah haba-haba. Kalau lah tahu nyo baso awak lah tibo, nyo buka pagar. Kan panjang caritonyo ko, Pak. Nyo sapelenyo, Pak. Ado lo, Pak, Pak, rumah ndak dipagar. Nyo datang, Pak. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ah, ndak babunyi doh. Ah, inyo silau di pintu jendela, Pak. Ndak boleh, Pak. Ndak boleh diintip orang. Ndak boleh. Jadi, awak kalau orang tu ndak babunyi, kata Nabi, "Iza ista'zana salasan," minta izin tigo kali. "Fa iza lam yu'zin," kalau ndak diizinkan, katokanlah ndak babunyi, "falyarja'," mako pulanglah. Ha, kan sensitif tu, Pak. Jadi, anak-anak awak harus awak atur, Pak. Diajar seperti itu. Baso pai batamu tu seperti ko. Kalau ndak, nanti dia lancang. Lah tibo awak di situ, lah dibukakan pintu, lah dibukakan pagar. Jan awak lo dulu masuak ka dalam rumah. Badiri awak dulu, masuaklah. Makonyo kato Nabi, "Iza ista'zana salasan," kalaulah diizinkan awak, ungkapkan ka baliau, "Adkhul ya sahibul bait," baso awak, Pak, "Lah buliah ambo masuak, Pak?" Baru masuak awak. Atau dipersilakan awak. Masuak awak, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Wa tusallimu ala ahliha. Diucapkan salam, urang tuan rumahnyo masuak dulu, baru awak ikuti. Sudah tu tagak awak, Pak. Jan beko pas nampak kurisi mebel ko tabal, Pak, gagah dan enak, langsuang se awak duduak, Pak. Lah masuak awak, lah dipersilakan duduak. Tu makonyo, nyo sabananyo berimbang ko, Pak, antaro tuan rumah jo yang datang. "La yaq'ud," kato Nabi, "jangan duduk," kata Nabi. Ala takarrumatihi, di rumah mulia beliau tu, katonyo, awak yang datang ke rumah istana beliau, tuan rumah, jangan duduk sampai hatta yasta'zin, sampai awak minta izin. Kalau lah diizinkan awak duduak, baru duduak. Panjang hidup awak mungkin disebabkan kebiasaan yang latah, sehingga awak tidak atau kurang memperhatikan etika-etika seperti ini. Kalau awak punyo anak, anak ko awak atur di mano posisi duduaknyo. Ko maaf kato, apak-apak, ibu-ibu, ado awak kadang-kadang pai ka rumah seseorang, anak bakajau-kajau ka kamai, Pak. Lari-lari dengan anak orang tu, Pak. Pekok disipaknyo nanti akuarium orang tu, Pak. Ha. Bahaya. Jadi, anak awak diposisikan di awak. Awak duduak di kursi mebel, anak ditarok sebelah kanan, dipegang. Ha, bukan dilepaskan. Nanti di situlah awak berbicara tentang hajat. Nabi, kato Aisyah, apa kata Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, saya hendak datang ke rumah engkau pada waktu pagi." "Wahai Tuan Baginda Rasul, datanglah waktu siang." Rasul nggak membantah, Pak. Kapan diizinkan oleh tuan rumah, waktu itu dia datang. Lah duduak awak, bapak-bapak, ibu-ibu, mato, tangan. Kadang-kadang, maaf kato, apak-apak, awak masuak ka rumah orang, nampak album. Lah langsung awak buka, Pak. Bukan album awak ko, Pak. Walaupun album tu ditarok di atas meja, bukan hak awak mambuka. Atau koran sakalipun. Oi, kok payah lo pai batamu mode ko, Ustaz. Memang rumit, Pak. Nyo ndak rumah awak tu. Ndak ado hak awak di situ, Pak. Kadang-kadang awak lo mancari album, Pak. Lah jongkok-jongkok lo bawah meja. Tidak etis. Ndak ada hubungan awak dengan album, ndak ada hubungan dengan koran. Kecuali awak diizinkan. Ah, Pak, iko majalah tentang jurnal hukum Islam. Cubolah buka. Ah, tu lain masalah, Pak. Ah, mata, Pak, jangan malayang-layang. Bantuak urang maliang, Pak. Ah, mode iko, Pak. Sampai ka rumah-rumah tingkek duo, mato ko malayang-layang, ndak boleh. Ya. Apalagi bertanya. Ini maaf, Bapak, Ibu-ibu, ya. Awak kadang-kadang, "Ah, ko bapo bali yo, Pak? Ah, ko bapo rago, Pak?" Awak pai babali barang ka situ. La ilaha illallah. Memang payah, Bu. Bantuak sajo sapele, pai batamu pun awak kalau ndak hati-hati berdosa. Kalau ndak, awak digunjiang dek tuan rumah. Aneh lo apak tu yo, pai ka siko mato malalayang sado kan ditengok, bantuak urang maliang. Wibawa awak ilang, Pak. Harga diri awak ilang. Apo lai malinteh-linteh kato, mamotong-motong kato. Makonyo, Pak-pak, awak kalau mangecek, ditunggu orang maopor kato dulu, baru awak manyambuik. Iko kadang-kadang awak sabagai tamu, awak lo banyak mangecek, Pak. Ha. Ini saya kembangkan dalam bentuk uruf, pengalaman-pengalaman hidup, Pak. Dan itu cocok dengan maqasid agama, prinsip agama. Ado yang paling penting lai, Pak. Awak mambok bini yang disambut oleh keluarga ini suami istri. Awak sebagai laki-laki mangecek jan jo bininyo, Pak. Mangecek awak jo lakinyo. Mandang awak ka lakinyo, bukan ka bininyo. Ko ramah lo ka bininyo lai. "Apo kabar kini, Ibu?" Nan napaknyo tanyo nyo, Pak. Kan sepele, Pak. Ya. Tapi kalau awak ndak hati-hati, tersinggung orang rumah. Makonyo, maniskanlah mulut dengan sopan dan santun, awak samo laki-laki jo suaminyo awak mangecek. Bini awak jo bininyo lo mangecek, Pak. Ha, tu makonyo awak bini awak pun harus awak atur, Pak. Kecuali nanti ado momen-momen tertentu. Kadang-kadang ado di antaro awak, Pak, oh, lebih banyak maopor kato ka bini, Pak. Ah, lakinyo antok je, Pak. Ah, kan sepele, Pak. Tapi kalau ndak hati-hati awak, bisa membawa orang menyimpan sesuatu. Kemudian wibawa awak ilang. Bahkan kalau tetangga sama, Pak. Kalau lalu umpamonyo tetangga awak, Pak, ibu-ibu, nan awak sebagai suami, Pak, boleh menegur orang, Bu, begitu aja. Tapi, jan mani lo muluik awak ko, Pak. Oi, beko babantah awak jo istri awak. Apo abang ko? Jo bini apak dah tangguang mani jo. Aduh, ambo abang kasa-kasa, yo. Ibu-ibu pun juga bukan mustahil, ndak tangguang sopannyo jo suami urang. Manih sakali, kama tu. Ha, baayun-ayun, Pak. Tapi jo laki awak, ndak ado saketek pun bahasa seperti itu, Pak. Pai-pailah, pulang-pulanglah. Na'udzubillah, ya. Awak kadang-kadang dek latah seperti itu, ndak terimbangi antaro perasaan suami dengan istri. Ah, itu penting dijaga. Memang awak model patuang, Pak. Duduak di rumah urang model patuang dengan sopan. Ah, apo carito, Pak? Ah, sampaikanlah dengan bahasa yang halus. Baiko, Pak, awak kini ado hajat datang ka siko. Kami berhubungan kini lah 3 bulan ndak dapek gaji. Lai buliah kami bermohon, Pak, mamintak bantu. Jadi, kalau memang ado hajat awak butuh urang, jan sombong. Awak, rumah awak banyak, Pak. Disewa urang di Pakanbaru sekian. Cuman kini mandek. Hanyo tangguang dek carito, pai badatang maminjam piti. Kemudian, masalah makan. Kalau awak disediakan minum, sebelum dimintak minum, jan minum. Kalau lah disuruah minum, baru minum. Memang kadang-kadang tuan rumah ko, aia lah disediakan, tapi ndak pernah manyo baso-baso no, Pak. Sampailah pulang awak, ah, lupo tadi minum, ah. Jadi, memang seperti itu, Pak. Kalau ndak disuruh minum, jangan minum. Kalau di Mesir, kalau awak batamu, termos angek tu, ah, langsung gelas, langsung sendok, dibawa langsung gula-gula. Gula, kopi, teh. Jadi, nggak ada kayak kita, Pak. Awak di dapur, kita dibikin. Ha, baru dibawa ke depan. Kalau di Mesir seperti itu, Pak, awak dianggap orang bakhil. Beda budaya. Ha, tapi kalau kita ndak, makanya kita jangan latah di rumah orang. Kalau dikasih, alhamdulillah, ucapkan terima kasih. Terima kasih, Bu. Terima kasih, Pak. Diucapkan. Sesudah itu, bapak-bapak, ibu-ibu, an takuna fi waqtin mu'tadil, katanya. Awak di situ dalam waktu yang sesingkat mungkin. Jan panjang bana carito, Pak. Lah sampai masalah politik, lah sampai lo carita zaman dahulu, lah baliak ka Pakanbaru, lah sampai lo di Batam, belum nyo pulang lai, Pak. Lah sampai ka mana-mana caritanyo, belum pulang-pulang. Sahinggo tuan rumah lah sakik pinggulnyo, Pak. Ah, bilo urang ko ka pulang? Ndak pulang-pulang doh, Pak. Lah manguak-nguak, Pak. Nyo ndak jo pulang baru, Pak. Ndak mintak-mintak pulang. Jadi, awak datang ka rumah orang itu dalam waktu sesingkat mungkin. Apa yang perlu disampaikan, cukup situ saja. Makonyo, diduduakan dulu apa maksud kita datang ke situ. Ah, kembangkanlah di apak-apak tu. Apak jo ibu-ibu lebih sensitif. Saya yakin. Ini kan umum saja. Setelah itu, bapak-bapak, awak mamintak tarimo kasih. Ala istidofatikum. Itu bahaso Arab. Syukran lakum ya ayyuhas sahibul bait ala istidofatikum. Saya minta terima kasih atas pelayanan yang diberikan. Minta terima kasih ke beliau. Ah, sasudah itu, saya berdoa semoga apak sehat selalu. Doakan orang, Pak. Ha, jan pai bitu sajo. Semoga sehat selalu, Pak. Sehat selalu, Bu. Nan tuan rumah sama, Pak. Dia akan menyampaikan doa kepada kita. Ah, di situlah awak, kata Nabi, "La yansarif." Jangan paling kamu pulang. "La yaqumanna," kata Nabi. "Jangan kamu berdiri hatta yasta'zin." Sampai minta izin. Kalaulah buliah awak pulang, baru pulang. Tapi jangan pakai waktu sepanjang-panjangnyo. Ah, awak minta izin lai, Pak. Atas perhatian yang Pak berikan, saya berterima kasih. Ah, lah dapek lo minum di siko. Ah, tapi jan bapantun-pantun lo, Pak. Ah, pantun ko panjang carito kan. Setelah itu baru awak minta izin mengucapkan salam. Mengucapkan salam, sasudah itu awak barangkek pulang, jangan dibawa sesuatu menjadi gunjingan. Jan digunjingkan. Sebab kalau awak gunjingkan nanti, mako untuk bisuak yang akan datang, awak ndak akan diterima lai. Lah,